Ma tête et mon cœur fassent la paix. Pour l'histoire et la mémoire, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire de nos identités saccagées, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire de nos racines coupées, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire de notre dignité bafouée, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire de notre humanité dégradée, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire de notre innocence abusée, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire de nos ressources pillées, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire de nos vraies idoles évincées, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire de nos fausses idoles érigées, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire de nos héros détrônés, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire des héros autoproclamés, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire de nos martyrs oubliés, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire de nos hommes immolés, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire des femmes souillées, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire des enfants désespérés, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire de nos droits ignorés, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire des certitudes sabordées, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire des ambitions anéanties, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire des génies écrasés, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire des plaintes étouffées, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire du césarisme institutionnalisé, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire de leur inique justice, il faut parler. Pour l'histoire et la mémoire des vérités altérées, nous parlerons. Pour l'histoire et la mémoire des vérités ressuscitées, vont-ils finalement parler? Pour l'histoire et la mémoire de tous les crimes faucartiens en noir pays, pour l'histoire et la mémoire de l'hitlérienne connivence du gourou galonné, auront-ils enfin le courage de donner la parole au silence? Puisqu'il n'y a pas plus grande merveille que la parole, déchaînée, la parole apaise, console, unie et épanouie. Enchaînée, la parole se rebelle, déborde, explose et disloque. Pour l'histoire et la mémoire. L'Afrique est-elle indépendante? Entre doute et certitude. 50 années déjà depuis les liesses de la décolonisation. 50 années durant lesquelles les peuples d'Afrique ont été abreuvés des mots liberté, indépendance, autonomie, développement. 50 années où des États se sont auto-glorifiés indépendants. Mais qu'en est-il vraiment? En fait, si 50 années après se pose la question obsédante de l'indépendance de l'Afrique, c'est parce que les perspectives attendues ne sont pas au rendez-vous et que les politiques économiques et sociales déclinées et déroulées dans le temps n'ont atteint ni leur but, ni leurs objectifs, le bonheur et le bien-être des populations. Jamais la France-Afrique n'a été aussi présente, même si on lui dénie de plus en plus toute existence et toute consistance. Même mort, Jacques Foccart continue. Dans les coulisses secrètes des lambriques des palais présidentiels à faire des émules. Pas étonnant que Jacques Toubon, ancien ministre de la France, ait été le monsieur de célébration du cinquantenaire des indépendances africaines. Le passage des comptoirs coloniaux aux grandes multinationales domiciliées dans les métropoles des anciennes colonies n'a ni stoppé, ni amoindri la mainmise économique sur les richesses minières et halieutiques, aujourd'hui renforcée par la main basse sur les vastes terres fertiles des paysans africains, dénoncée par de nombreuses ONG de par le monde. Aujourd'hui, des accords de partenariat se tissent entre l'Afrique, la Chine, les pays émergents comme l'Inde, le Brésil et les Émirats du Golfe. Cette nouvelle coopération fondée sur la notion de gagnant-gagnant est-elle aussi équitable qu'annoncée? L'avenir nous le dira, puisqu'à l'aube de ce 21e siècle, les économistes avisés et reconnus présagent que l'Afrique, c'est le futur.